Tauhid ni kalu kiro gak ore panggil ภัยเงียบ iaitu bahayo hok yang kito tak teraso kade-kade. Sebab tulah kito keno tahu apo dio syirik. Ado suaro ni. Kito nok keno tahu bahayonyo syirik ni. Jadi, syirik ni iaitu sekiro kito ni duk buat kebaike banyok mano pun, kalaulah ado dale hati kito syirik, mako tidok akan diterimo segalo amal kebaike kito semuo sakni. Akan tidok diterimolah semuo. Kerano Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Tuhe kato, "Wa ma kana lil musyrikin," dan tidok ado bagi ore yang musyrikin, ore yang syirik, "an ya'muru masajidallah," bahawo mereko itu mengimarah, buat kebaike untuk masjid apo sahajo, "syahidina ala anfusihim," dale keadae mereko saksi di atah diri mereko itu denge kufur. Mereko tahu kato mereko kufur, tidok percayo kepado Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe kato, "Ulaika habitat a'maluhum," dan mereko itu ialah ore-ore hok yang rutuh semuo, hok yang hancur amale-amale mereko. "Wa fin nari hum khalidun," dan mereko kekal di dale nerako di akhirat nanti, wal iyadzu billah. Sebab tulah syirik ni Tuhe tidok ampun seore hok yang taubah, hok yang bertaubat kepado Allah sekiro dio syirik denge Allah Subhanahu wa Taala. Ore buat doso ni, tak kiro doso gapo banyok mano pun, bilo dio taubah dan dio berime. Syarat nok terimo taubat sakninyo, keno seore sakni tu taubat dan dio berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kalu dio taubat dan dio tidok berime kepado Allah, dio sesal tapi duduk dale keadae gelomok terlibat denge syirik, mako Tuhe tidok ampun doso dio jugo. Sebagaimano Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Tuhe kato, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi." Sesungguhnyo Tuhe tidok ampun. "Innallaha la yaghfiru." Sesungguhnyo Tuhe tidok ampun an yushraka bihi, bahawo disyirikkan denge Allah. "Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Dan Tuhe ampun doso sekiro seore tu taubat, kalu dio berime selain daripado tu. Selain daripado doso syirik. "Wa man yusyrik billah," dan sapo syirik denge Allah, "faqad dhalla dhalalan ba'ida." Mako sungguhnyo dio telah jauh daripado petunjuk Allah dan jauh sangat, jauh hok sesat. Sebab tu kito keno tahu bahawo bahayo syirik ni meme bahayo sungguh, buke bahayo biaso dok. Sayyidina Luqman ado pese kepado anok dio. Sayyidina Luqman berpese, dan Allah Subhanahu wa Taala ado sebut dale surah Luqman, "Wa idh qala Luqmanu libnihi." Dan ketiko berkato Luqman kepado anok dio, "wa huwa ya'idhuhu," sedang dio nasihat kepado anok dio, "Ya bunay," hei anok, "la tusyrik billah." Janganlah engkau syirik dengan Allah. Janganlah engkau syirik dengan Allah. "Ya bunayya la tusyrik billah, Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu ialah zalim. Zalim hok yang besar. Maknanya dosa hok yang besar lah. Sebab tu syirik bahaya benar lah. Dan syirik ni makna kita sekutu dengan Allah. Daripada asyraka billah. Waktu Tuhan sebut, "Wa ma kana lil musyrikin." Tidak boleh bagi orang musyrikin an ya'muru masajidallah, bahawa dia imarah ke masjid Allah. Dan Sayyidina Luqman, hok kita sebut tadi, dia kata, "Ya bunay, wahai anakku, la tusyrik billah. Janganlah kau syirik dengan Allah, inna syirka la zulmun azim." Sesungguhnya syirik itu dosa besar. Dan kalau kita tengok apa ni takrif syirik itu ialah bahawa kita sekutukan dengan Tuhan. Kita sekutukan dengan Tuhan. Ada andad. Ada andad. Kita menserupakan Tuhan dengan makhluk. Atau kita sekutukan Tuhan dalam ketika kita memohon atau kita sekutu pegang kata yang lain pada Allah, ada kuasa atau apa sajalah. Sebab itulah tak boleh kita syirik. Dan Allah Subhanahu wa Taala firman, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum." Hendaklah kamu sembah Tuhan kamu hok yang menjadikan kamu. Walladzina min qablikum, dan Tuhan yang menjadikan orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allazi ja'ala lakumul arda firasya. Tuhan yang menjadikan bumi sakni tu hamparan. Hamparan boleh kita berjalan, boleh kita buat kebun, boleh kita buat rumah, boleh kita buat apa saja kita nak buat. Hok Tuhan sebut, "Allazi ja'ala lakumul arda firasyan wa anzala minas sama'i ma'an." Nah, dan Tuhan juga menjadikan bumi sakni tu, allazi ja'ala lakumul arda firasyan was sama'a bina'a. Dan Tuhan jadikan langit sakni tu bangunan. Bangunan maksudnya banyak bulan bintang di langit semualah. Wa anzala minas sama'i ma'an, dan Tuhan turunkan daripada langit tu air. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, maka Tuhan keluarkan dengan air tadi tu buah-buahan rizqan lakum, jadi rezeki bagi kamu. Tuhan sebut, "Fala taj'alu lillahi andada." Maka janganlah kamu jadikan bagi Tuhan ada andadan, ada sekutu syirik dengan Allah Subhanahu wa Taala, wa antum ta'lamun, sedang kamu mengetahui. Mung tahu kata tak boleh. Mung tahu kata tak boleh mung duk sekutuke dengan Tuhan. Tu orang panggil syirik. Jadi, nah, Tuhan sebut syirik sakni tu orang panggil, ada sebut, saya sebut, "Fala taj'alu lillahi andada." Ada nid, ada niddun. Niddun pada zat ialah bahawa seorang iktikad bahawa zat Tuhan seperti makhluk, orang panggil did. Nid. Niddun andada. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Janganlah kamu jadi bagi Tuhan tu andad, iaitu ada nid. Maknanya kita pegang kata ada yang lain pada Allah, serupa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Dan syirik itu ialah kita samakan sesuatu dengan Allah pada perbuatan atau pada zat atau pada ibadat. Tak kira seorang sakni tu gi sembah lain daripada Allah atau sekutu pada ibadat dia selain pada Allah, atau iktikad bahawa yang lain ada sifat seperti sifat Allah, dan atau pegang kata zat Tuhan serupa dengan makhluk, maka semua itu orang panggil syirik belaka. Nah, ha, tu bahaya syirik. Dan so bahaya syirik lagi tu, ada sebut iaitu bahawa seorang ni pegang Tuhan tu berjisim. Sebab Tuhan sebut andada. fala taj'alu lillahi andada. Ha, jange ado andad, pege Tuhe ni berjisim, Tuhe bertubuh, berbade, supo nge manusio. Dan an-nid, ado nid pado zat. Nid pado zat, kito pege zat Tuhe ado serupo denge makhluk. Yang keduo, nid pado sifat. Bahawo pege kato makhluk tu ado sifat supo nge sifat Tuhe. Neh, atau pege kato makhluk tu sedio, pege kato maso tu sedio, pege kato alam ni sedio, semuo tu ore panggil nid. Nid jugo hok tu. Dan yang tigo panggil nid pado perbuate, iaitu kito pege kato hok yang lain daripado Allah Subhanahu wa Taala yang memberi rezeki atau memberi bekas. Neh, buleh memberi bekas. Semuo saat ni, kalu kito make contohnyo, kito pege kato, nah, nasi buat wi kito kenye, air buat wi kito hile dahago. Semuo tu panggil syirik. Dan nid pado ibadat. Nah, iaitu bahawo io semoh atau berdoa serto Allah akan Tuhe yang lain, dio berdoa akan yang lain. Ha, semuo tu panggil syirik belako. Syirik belako. Bilo syirik ni gak doh bahayo benar. Dan syirik-syirik saat ni nyo, iaitu, nah, gi duk main denge jin, denge syaitan contohnyo, duk pege, duk buat sihir. Sihir ni satu jenih daripado syirik. Sihir. Nah, kerano biaso ore sihir saat ni tu, dio pege kato jin atau syaitan saat ni tu buleh memberi bekas. Nah, biaso gak lah tu. Dio buat apo sahajo saat ni tu, mako dio sihir ore, dio kiro kato bendo tu doh. Buleh memberi bekas atau buleh buat wi rusok apo sahajolah, buleh มีผล ข้างเคียง apo semuo, mako pado hok tu panggil syirik. Neh, sebab tu syirik ni bahayo benar lah. Ha. Tak kiro syirik pado iktikad, syirik pado perbuate. Neh. Jadi, sebab tu kito di hari ni muslimin, muslimat, keno jago wi akidoh kito saat ni tu bersih, suci sungguh. Akidoh kito wi jadi bersih, suci sungguh. Nah, iaitu bilo semuo saat ni tu syarat. Syarat ore hok nok masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala, semuo saat ni tu keno ore hok tidok ado syirik belako. Faman kana yarju liqa'a rabbih. Mako siapo hok berharap nok jupo denge Tuhe, faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amala. Maka hendaklah dia beramal soleh, falya'mal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan jangan dia syirik dengan Allah akan sesuatu pun. Bahayo benar lah kito duk sedak-sedak duk kacau bokok bengoh, bokok bengoh dah. Ado khabar-khabar, tak dok gerak doh ibadat kito. Pahalo kito, ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Rutuh bih. Deh, rutuh bih, tak dok pahalo kito tengok akhirat esok. Supo denge, kito kato supo denge kade-kade tu kito, apo ni, nok gi duk cayo, gi duk mitok ore tu, ore ni tu, keno beringat belako tu. Nah, keno duk beringat belako. Kerano gapo? Kerano kade-kade ni tu kito gi buat bendo syirik. Ha, gi duk paka bendo tu, bendo ni tak tu kalu. Nah, mako bilo ado berlaku syirik gak, ha, kito tak tahu, kito tak raso. Dan ado setengoh ni ore duk wak khianat ore. Syirik belako tu. Duk gi ambik, nah, sihir, gi duk buh di rumoh ore, buh dale rumoh ore, semuo saat ni tu panggil syirik belako, nok wi ore tu jadi gitu, jadi gini. Deh. Ha, muamalah denge syaitan ore panggil. wak khianat ore dale bentuk sihir, semuo tu syirik belako. Deh. Jadi, napok tue duk semaye bokok bungoh, bokok bungoh, tapi duk main bendo ni. Duk main bendo syirik. Deh, Jumaat gi semaye Zohor, semaye Asar, napok juruh molek. Tapi bilo syirik, nah, ulaika habitat a'maluhum. Guguh bih amale-amale mereko itu. Kito tengok. Tengok padri, padri ni ore duk dale bot. Tino, jate. Tok nikoh pekaro kali yo. Duk wak amal ibadat caro yo lah. Serupo ore Nasoro contohnyo. Duk wak amal ibadat caro yo. Takdok bini, takdok po, po tok ca, takdok pai karuk po yo. Nah, tapi akhirat esok bilo yo syirik denge Allah, takdok buleh po pekaro, takdok. Lagi cari gapo, pahalo takdok, kebaike semuo tu takdok. Ulaika habitat a'maluhum. Ha, semuo amale-amale mereko tu takdok. Oh, ni hok kito takut sekali ni. Kito takut sekali, bahayo sekali. Kito serupo tu jugok, kito napok kito paka piyoh, kito napok atau kito sak ni tu paka serbe, paka apo, tapi kito duk main reka ni. Duk main reka syirik, main reka gapo, hidup nengok. Nengok serupo tu jugok, Tuhe sebut an tastaqsimu bil azlam. Dan bahawo kamu tu duk nengok. Banyok lagi ke? Banyok lagi ore hok duk main reka nengok. Duk gi tanyo tok bomo tu, Allah, gi duk percayo bomo tu kade-kade takdok ngaji po kali dio. Kito ore cerdik-cerdik. Kade-kade ngaji bih piatri. Duk main bendo lah tu. Ngaji pondok. Hidup perase gapo semuo. Ha, duk main reka bendo-bendo lah ni. Mako semuo sak ni tu syirik belako. Syirik belako. Tapi kito duk gamak kato apo? Kalu kito kato juruh sak ni tu tak po denge takdok syirik, denge syirik, cubo kito tengok tok ca, kito tengok padri hok duk dale gerejo, deh, sister moh kito, sister ore panggil, duk dale gerejo tino pakai kelubo juruh molek cekak. Tapi duk wak banyok mano pun, bilo dio syirik denge Allah, juruh taro mano, tok biaso berzino, tok biaso po pekaro dio. Duk kherok ko ore, duk wak kebajike pado ore semuo. Tapi Tuhe sebut, ulaika habitat a'maluhum. Mako mereko itu sak ni tu, putuh bih amale-amale mereko itu, wa fin nari hum khalidun. Dan mereko itu kekal dale nerako, wal iyadzu billah. Nah, sebab tu kito keno jago molek. Nah, jadi akidoh kito sak ni tu betul sungguh. Yo betul sungguh, yo buleh. Yo, kade-kade sak ni tu kito, dok, sayo duk denga kok kapung banyok lagi ore duk main reka syirik. Banyok lagi ore duk main reka azimat contohnyo. Nah, ha, duk main reka ambik bendo tu bendo ni, gi duk khenak di umoh ore tu, sihir lah. Gi buh bare, gi buh gapo, semuo sak ni tu syirik. Tuhe tok terimo amale-amale dio. Kalu dio buat kenduri contohnyo, dak arwah, baco kulhu, baco gapo, Tuhe tok terimo. Yo semaye limo waktu, Tuhe tok terimo. Yo poso, Tuhe tok terimo. Haji dio pun Tuhe tok terimo. Tuhe nok terimo lagu mano pulok dio syirik, Tuhe sebut, "Wa ma kana lil musyrikin an ya'muru masajidallah syahidina ala anfusihim bil kufr, ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun." Tok buleh bagi, tok patut, tok buleh ore musyrikin tu dio nok mengimarahkan masjid, nok wak amal ibadat apo sajo, tok kiro lah. Syahidina ala anfusihim, dale keadae dio sak ni tu, ha, duk saksi di atah kufur, dio jadi saksi kufur, dio syirik. Nah, ha, ni keno beringat sungguh weh, jange duk wak main-main. Kito duk gamak wak mudoh-mudoh yo. Nah, wak mudoh-mudoh. Allah, kito tengok akhirat esok takdok po sekaro. Takdok po sekaro, kacau duk letih-letih semuo. Sebab tu kito nasihat kepado puok-puok kito sak ni. Keno tinggal wa an tastaqsimu bil azlam, jenih nengok. Nah, jenih gi duk percayo bomo-bomo tok tu kalu. Nah, ruqyah, iaitu siuk. Nah, capi dale Isle tu ado, Nabi capi, tapi baco Fatihah, baco ayat kursi, ado pun gi duk baco, gi duk mitok bendo lain. Setengoh-setengoh tu duk mitok ke bukit, mitok ju gunung. Pado akhir sekali, mitok Tuhe tu panggil syirik. Syirik doh, ha, ore panggil gapo? Syirik-syirik tu, iaitu syirik denge Tuhe, sekutu denge Tuhe. Ado setengoh duk baco sakni suk denge kelimoh la ilaha illallah. Tu syirik doh, gogok dulu tadi mitok ke lain. Ni mitok ke Tuhe. Ni bendo-bendo gini ni, kito keno peringat, peringat molek. Sebab tu syirik ni ado duo. Pertamo syirik zohe. Syirik hok napok. Nah, supo ngan semboh tok kung, semboh berhalo. Semboh berhalo. Sebab Tuhe sebut ke, "Innamal khamru wal maisir wal ansab." Ansab tok kung berhalo. Wal azlam. Nah. Ha, tu. Azlam tu tengok. "Wa an tastaqsimu bil azlam dzalikum fisq." Tuhe sebut, itu tu fasik, rusok. "Al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum." Pado hari hok yang putuh ange-ange ore kape. Nah, Tuhe kato, "Fala takhsyauhum wakhsyaun." Jange takut mereko itu. Dan takutlah kepado aku. Keno takut Tuhe. Nah, sebab tu syirik hok semboh tok kung, semboh berhalo ni, Allah. Lah ni banyok jugo ado di antaro ore-ore kito sakni tu. Nah, ado sebut lapa. Awok duk ngan tok na sokmo, gi duk sebut depe tok na, depe gapo, ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย. Maknonyo, mitok semuo kepado bendo-bendo hok keramat. Deh, bendo-bendo hok saksit semuo. Gapo hok tu mitok selain pado Allah. Kufur. Nah, tak buleh mitok kepado yang lain daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Kito keno berdoa Tuhe, "Qul ud'ullah." Keno berdoa pado Allah. "Awid'ur Rahman." Atau berdoa pado Tuhe Rahman. "Ayyamma tad'u." Yang mano kamu berdoa, "falahul asmaul husna." Mako bagi Tuhe namo yang baik. Mitok Tuhe sajo. "Iyyaka," kepado Engkau kami semboh, ya Allah. "Wa iyyaka nasta'in," dan kepado Engkaulah kami mitok tulung. Kito tak mitok tulung kepado ore lain, kito mitok tulung daripado Allah. Dan tujue untuk kito beribadat ni, kito semboh Allah. Tujue untuk kito berdoa pado Allah supayo kito direct mitok pado Tuhe betul. Nah, "Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila." Tuhe sebut, dah suruh kito doa pado Allah Subhanahu Wa Taala, mitok Tuhe tu. Keno aja kito, keno aja berdoa pado Tuhe, keno aja menajak pado Tuhe, aja merayu pado Tuhe, menghubungi Tuhe, supayo kito tak jadi syirik denge Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduo panggil syirkul khafi. Syirkul khafi tak di syirik jali atau syirik zohe sakni. Syirik khafi ni syirik hok yang kito tak napok. Tak teraso. Tapi bendo tu wak wi rusok tauhid. Nah. Ha, tu. Wak wi rusok, wak wi tauhid, akidoh kito sakni tu rusok. Dan akidoh, bilo akidoh rusok ni keno ingat lah. Ore ni bilo akidoh rusok tak leh masuk syurgo Allah. Kalu ore tu doso sebanyok luah langit dan bumi, tapi masih dio berime kepado Allah, masih berime kepado Allah, mako dio ado harape nok masuk syurgo Allah Subhanahu Wa Taala lagi. Ado harape. Tapi di sebaliknyo, kalaulah dio tak dok buleh, ha, dio tak dok ime po doh, tak dok cayo kepado Allah, mako pado ketiko tak dok harape doh. Sebab tu ulamo bagi syirik khafi ni. Nah, contohnyo lah kito bersupoh denge yang lain daripado Allah. Kito bersupoh denge yang lain daripado Allah. Banyok. Hok ni ore-ore mudo keno beringat, วัยรุ่น. วัยรุ่น ni keno beringat. Kade-kade sakni tu duk wak lagu. Duk wak lagu. Dale lagu-lagu ore buke Isle ni tu, ado bersupoh denge langit, denge bumi, denge bule, denge bite. Bahaso Inggerih ado sebut I swear, dio kato, "I swear by sky," aku supoh denge langit contohnyo. Nah, ขอฟากฟ้า namo mitok langit, ดาวบนฟ้า mitok bite di langit. Dan mitok jago mung, jago tu, jago ni. Semuo tu syirik. Semuo tu syirik. Nah. Hok tu tu syirik. Syirik jali doh lah kiro kak. Syirik nyato. Tu mitok yang lain dan supoh. Supoh tu syirik khafi. Semuo sakni tu rusok. Rusok belako saat itu. Sebab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "من كان حالفا," siapo bersupoh, "فليحلف بالله," maka hendaklah supoh dengan Tuhe, "أو ليصمت," atau senyap, jange dok bersupoh lah. Dan ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من حلف بغير الله," siapo supoh dengan yang lain daripado Allah Subhanahu wa Taala, "فقد كفر أو أشرك," maka sungguh dia telah kufur dan syirik. Sebab tu supoh ni keno ingat molek, nok wak lagu, nok wak gapo ni, kito keno ngaji, penting keno ngaji lah. Dio tak ngaji ni, yo buleh buat belako, jahil ni seteru, jadi seteru kito sendiri jahil ni. الجاهل عدو نفسه. Yang keduonyo, iaitu semeleh. Semeleh kepado yang lain pado Allah. Nah, kalu ore panggil semeleh, kito semeleh. Yo, ore-ore dulu ni semeleh kerano tok kong. Semeleh kerano berhalo, semeleh kerano tu kerano ni. Hok tu panggil syirik. Syirik jugok tu. Sebab tu ado Tuhe sebut dale Quran ke, حرمت, diharamkan. حرمت, diharamkan, عليكم الميتة. Hare bangkai. حرمت عليكم الميتة والدم, dan daroh. ولحم الخنزير, daging babi, وما أهل لغير الله. Dan bare hok semeleh kerano yang lain pado Allah. Kerano yang lain pado Allah. Neh, semeleh kerano yang lain pado Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe sebut, والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. Itu doh doso, doso. Neh, jange. Dan yang tigo, yang tigo ni, iaitu syirik jugok. Naza, naza bagi yang lain pado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi naza ni kito keno ingat lah, naza kerano Allah. Bilo kito nok naza, naza ni makruh, tapi wajib. Kerano gapo? Kerano Tuhe nok suruh kito buat amal ibadat dari hati kito, ikhlas เต็มใจ. Maknonyo hati kito, penuh hati kito, kito nok buat, buke kerano tu kerano ni. Bilo jadi naza, makno kito บังคับตัวเอง, makno kito pakso, لا إكراه في الدين. Tak ado pakso dale agamo, Tuhe nok wi kito turut, nok wi kito buat dengan hati kito betul. ومن يطع الله ورسوله, sapo hok taat pado Allah, taat pado Allah dan Rasulnyo, فقد فاز فوزا عظيما, maka sungguh telah beruntung dia dengan untung yang besar. Sebab dia buat dengan sendiri, taat pado Allah, patuh pado Allah, buke บังคับ dok. Sebab tu naza ni makruh, tapi dah dia buat, dah dia naza, maka pada ketika wajib. Wajib dia keno nok naza tu tak molek. Nah, kerana kita kena buat daripada hati kita. Ikhlas lillah. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Ha, kita niat kerana ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu apabila seorang tu kata dia menazar, aku menazar sabit bagi Allah atasku, kalulah aku sembuh pada penyakit, maka hendaklah, bila aku sembuh pada penyakit, maka aku nak makan kambing seekor. Maka pada ketika tu kita kena makan kambing yang ni tu. Nah, bila seorang tu menazar, maka kena ingat dalam mazhab Syafi'i tak boleh makan daging nazar. Nah, bila kita menazar kambing seekor, maka tak boleh kita nak makan kambing hok kita sembelih sat ni, kerana kita nazar kerana Tuhan. Kena wi ke orang belaka lah, tak boleh kita makan. Dan orang hok kita wajib nafkah tak boleh makan juga. Sebab bini kita, anak kita, dah kita wajib nafkah. Maka tak boleh makan belaka sat ni. Nah, kena wi ke demo. Ha, wi wak makan pada demo. Tapi adalah mazhab orang moh kita ni bila nazar makan juga tuan sendiri pun. Nah. Ha, tu balik ke moh kita panggil niat. Bila menazar niat gak, maka dia makan. Makan sat ni tu dalam mazhab Hanafi, Hambali boleh makan. Dah bagi nazar sat ni. Sebab tu apabilo sore nazar, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Man nadhara an yuti'allah," sapo menazar nok taat Tuhe, "falyuti'hu," maka hendaklah dio taat. "Man nadhara an yuti'allah," sapo nazar nok taat Tuhe, "falyuti'hu," maka hendaklah taatnyo. "Wa man nadhara an ya'siyallah," dan sapo nazar nok derhako Tuhe, nah, "fala ya'sihi," mako jangelah dio saat itu. Ya'sihi, jangelah dio derhako Allah. Kalu nazar, nazar tok jadi, nazar untuk buke ibadat, nazar semaye, nazar poso, nazar sedekoh, semuo tu jadilah. Kalu nazar nok maye kulik, contohnyo, mako tok jadi tu. Kalu nazar apo, nok wak maksiat, maksiat pado Tuhe tok leh. Ha, tu. Yang keempat, di antara syirik khafi ni, iaitu kita memohon selain daripada Allah Subhanahu wa Taala. Deh. Ha, keno mitok kepado Allah. Jange duk mitok yang lain pado Allah. Dan isti'azah bagi atau istighathah. Mitok tulung daripado Allah Subhanahu wa Taala. Keno doa, doa ni keno doa Tuhe. Dah Tuhe sebut. Nah, kul, apo ni, wa iza sa'alaka ibadi anni. Dan apabila ditanya engkau tentang aku, nah, anni fa inni qarib, maka katakanlah aku dekat, ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku ni terimo doa apabilo seore tu berdoa pado aku. Falyastajibu li, maka hendaklah terimo seruan aku, Tuhe kato, wal yu'minu bi. Hendaklah cayo pado aku, la'allakum tarsyudun, supayo kamu jadi ore yang keno dale hidup saat itu. Deh. Mako sebab tu kito ni nok keno mitok Allah Subhanahu wa Taala so yo. Tak leh kito nok mitok yang lain pado Allah. Doa Tuhe, ibadat Tuhe, semuo sebab ore panggil Tuhe nok wi kito ado ความผูกพัน, ado terikat nge Tuhe. Nok wi kito duk nge dio sokmo, nok wi hati kito duk terikat denge dio sokmo. Tu Tuhe. Dan sebab Tuhe sebut, "Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Hendaklah kamu ingat kepado Allah Subhanahu wa Taala banyok-banyok. La'allakum tuflihun, supayo kamu berjayo. Dan Tuhe sebut, "Fa idza qadaitumus shalah," apabilo kamu selesai semaye, sudoh semaye, fadhkurullah, maka hendaklah ingat Tuhe. Qiyaman, dale keadae berdiri. Wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim, dan dale keadae kamu telete, nyenge. Fa idzathma'nantum, maka apabilo kamu tenang, molek, senyap, fa idzathma'nantum, apabilo kamu tenang molek, fa aqimus shalah, maka hendaklah bangun semaye. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnyo semaye saat itu difardukan di atas ore berime secaro waktu. Deh, sebab tu Tuhe suruh nok wi kito duk ingat dio sokmo. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhe nok wi kito duk ingat dio sokmo. Wi kito duk hubung dio sokmo. Allah, deh, ore hok duk ingat Tuhe sokmo ni hati dio tenang lebih pado gapo-gapo lagi. Ore hok yang duk ingat Tuhe sokmo ni hati dio tenang. Kito tera tengok muslimin muslimat, bilo kito duk nge mek kito ke, kito kelik mari bakok tepak kerjo jauh-jauh, kito kelik duk mek kito, duk nge keluargo kito, kito raso tenang. Dan serupo tu jugo kito hambo Allah, bilo kito buleh duk sekali nge Tuhe, makno kito taruh harape pado Tuhe. Kito taruh semuo harape kito, semuo saat ni taruh pado Tuhe belako. Mako pado ketiko tu kito akan dapat kesenangan, tenang hati kito. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Ore-ore berime, ore-ore tenang hati mereko itu bidzikrillah, denge ingat Tuhe. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Adokoh tidok, nah, kamu tenang, adokoh tidok tenang hati-hati denge sebab ingat kepado Allah Subhanahu wa Taala? Nah. Ha, situ tu ore panggil, kito keno mitok Tuhe sokmo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan kepado Engkaulah kami semboh, ya Allah, dan kami mitok tolong. Kito tengok deh, semuo kito ni tu, Tuhe suruh kito dok berdoa sokmo. Tak kiro subuh ni dak. Nok wi kito dok berdoa sokmo, tengok kito semaye. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi. Doa iftitah tu, kito ikrar, kito mengaku kato kito ni hambo Tuhe, ibadat kito semuo kerano Tuhe belako. Nok wi ado kerano Tuhe. Dale Fatihah ado sebut ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semuo doa. Kito baco ayat Quran. Ayat Quran ni az-zikr. Inna nahnu nazzalna dzikra. Nok wi kito ingat Tuhe jugo. จุดหมาย kalu kiro hok Tuhe. Jadi surat hok Tuhe. Tuhe nok wi kito ingat dio gitu. Nah, lepah tu pulo, Tuhe sebut az-zikra, iaitu kito ingat, nok wi kito ingat pado dio. Nah, dan kito ado gapo sajo, lepah maye kito berdoa, kito nok masuk jambe, doa, kito nok make, doa, kito nok naik kereto mutu kito berdoa, semuo sakni tu buleh dok suruh berdoa sokmo tu buke kerano gapo. Nok wi kito sakni tu berdoa nge Tuhe, nok wi kito dok dekat nge Tuhe, nok wi dok rapat nge Tuhe. Yang kelimonyo, syirik, iaitu as-sihru, yo sihir. Ni supo sayo dok royak tadi lah. Nah, kerano hok tu panggil dok besa yang lain pado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, dok sihir sakni tu kade-kade dok gi mitok. Mitok di tok ca. Lepah tu pulo ambik bare gi buh rumoh ore. Buat rupo kak, deh, baruk buat rupo, ambik kain gapo sakni tu buat rupo ore, lepah tu ambik jarum-jarum cocok, cocok, cocok. Nok wi ore dok sakit sokmo, semuo tu panggil sihir tu. Sihir. Sebenarnyo ore Isle ni tak keno sihir. Kalu dio sakni tu meme betul-betul jadi hambo Tuhe, tak keno sihir. Sebab Tuhe sebut, "Inna ibadi laisa laka alaihim sultan." Sihir tu yo sihir lah, tapi tak mudarat. Nah, "Inna ibadi," sesungguhnyo hambo aku tu, "laisa laka alaihim sultan." Tidak ado di atah mereko itu kuaso. Illa, melainke, manittaba'aka minal ghawin. Melainke ore yang turut syaitan sakni. Deh, turut iblis. Mako hok tu tu, nah, wak wi dio sakni tu, adolah kade-kade sakni tu kerano masalah ni ore panggil supo denge masalah apo ni, nah, syirik ni ore panggil yo waswas dulu. Mulo-mulo sakni tu yo waswas dulu. Waswas gapo? Jadi syaitan ni kito wak, yo ado, yo tak mari lalu. Deh, mulo-mulo sekali tu, yo beraso tu yo waswas. Raso gitu, raso gitu, yo waswas. Apo kato kito mulo waswas, yo ko masuk. Yo ko masuk. Ko waswas, ko waswas, ko waswas. Waswas ni yo beraso. Keno diri beluo mo ni, deh keno beraso gini, keno beraso panah ni. Apo kito kato sebut tu beraso, yo ko mari, yo ko mari, yo ko mari, yo ko mari tu. Deh, tapi kalu kito takdok peduli apo, takdok wak kiro apo, mako pado ketiko takdok waswas. Bilo takdok waswas, kito tak ake beraso. Yo nok gi jadi keno sakni denge sebab kito beraso. Tu sayo nok sebut bahawo sihir ni, nah, sihir ni ialah minal kabair, daripado doso besa ore hok buat sihir sakni. Nah, ore hok buat sihir kepado ore, mako hok tu tu ore tu doso besa dan ado sebut dihukumke kufur dan riddah, jatuh agamo di sisi Imam Malik dan Abu Hanifah, dan jadi maksiat syirik, doso syirik di sisi Imam Syafi'i. Dale mazhab Syafi'i, hukumnyo iaitu syirik. Bilo syirik, makno kato sapo-sapo sihir tidak ake diterimo semuo amal ibadat dio. Semaye dio, poso dio, zakak dio, haji dio, sedekoh dio, buat kebaike dio. أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Semuo amale-amale dio tu rutuh, tak akan dapat sesuatu pun di akhirat sikit lagi. Cumo kito nok royak, sihir ni tak akan keno, melainke apabilo seore sakni terimo waswah yang syaitan waswah kepado dio. Sebab tulah mulo-mulo sekali Tuhe tok se wi kito keno sihir, keno jauhkan daripado waswas. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, قل أعوذ برب الناس. Kato oleh wahai Muhammad, nah, قل أعوذ برب الناس. Aku mitok jauh dengan Tuhe manusio. ملك الناس, yang milik semuo manusio. إله الناس, Tuhe manusio. من شر الوسواس الخناس. Daripado waswah, kejahate waswah. Makno lano, bilo seore tu ado waswah. Waswah ni yo ado banyak jenih. Pertamonyo, iaitu yang mari dale bentuk bisik. Bisik. Supo kito, dio syaitan ni ado waswah. Kito napok ore yang mari tah aku beci ore ni. Nah, mari tah tagi aku buat demo ni. Yo marilah tu. Kalu ore tino pulok, kalu yo tengok ore tino, ih, raso gere tengok ore ni, ingin pulok. Semuo tu bagi waswah syaitan belako tu. Waswah syaitan tu yo. Pah tu pulok, kalu hok pesen ni pulok, pesen sihir ni. Nah, yo beraso waswah mari dio beraso, telitah pah. Raso diri lu ramo, raso takut. Bendo ni tu ore panggil waswas. Mengikut Ibn Hajar Al-Makki, sayo baco, ado sebut bahawo yo kato caro untuk kito nok lawe daripado waswah ni, iaitu kito keno muqawamah. Apo maksud muqawamah? Kito lawe, lawe tok soh kito pege sikit habuk, kito coi-coi, kito takdok sikit habuk lah hati kito, takdok pege mulo lagi. Bilo takdok pege mulo, mako akhir sekali dio tidok buleh gelok kito dan tak buleh masuk dale hati kito. Dan syaitan sakni tu, yo buleh ore panggil, yo buleh gelok di hati-hati ore sakni. Nah, bilo kito telitah gapo, dio akan masuk. Nah, wi telitah dale hati kito, wak wi kito sakni tu ado perasae tu, ingat ko tu, pikir tu, pikir ni, akhir sekali kito terjelus masuk dale perakak hok syaitan sakni. Pah tu kito istislam, kito seroh diri kito, tak apo doh lah, aku keno sihir doh, aku keno tu doh, aku keno tu doh, keno ni doh. Mako bilo kito seroh bulak-bulak pado dio, mako pado ketiko tu dio buleh menguasai. Bilo buleh menguasai, mako pado ketiko tu tak leh buat gapo lah, susoh. Nah, caro untuk kito nok ubat, iaitu kito keno banyok baco قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, keno banyok baco ayat kursi, baco surah Al-Baqarah. Semuo sakni tu, dan kito banyok baco رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Aku mitok jauh dengan Tuhe sakni tu daripado bisike syaitan. Tok se wi dok bisik syaitan. Takut dok bisik di telingo kito, kito bunyi di telingo kito raso nok murih ore tu, raso beci ore tu, raso lengik ore tu, raso nok deki ore tu, raso ore tu tak molek, raso gapo, semuo sakni tu ore panggil همزات الشياطين. Telitah-telitah syaitan semuo. Kito keno mitok jauh Tuhe, ya Allah, رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Dan aku mitok jauh daripado syaitan sakni tu hadir pado aku. Duo perkaro. Ha, tu keno mitok jauh. Dan apabilo yang keduo pulok, caro untuk kito nok jauh pado sihir, iaitu kito taqarrub ilallah. Kito dekat dengan Tuhe. Lah mano? Bendo hok besa-besa, iaitu hok kito keno buat, iaitu kalu ore jate semaye jemaah di masjid. Semaye jemaah di masjid setiap waktu. Setiap waktu. Ado sebutkan, من صلى الفجر جماعة, sapo semaye subuh secaro jemaah, فهو في ذمة الله, mako yo duk dale jagae Tuhe. Maknonyo kalu kito semaye jemaah di masjid, semaye subuh, mako Tuhe jago kito pado hari tu. Nah, ore baco ayat kursi, من Qara'a ayatal kursi dubura kulli salah. Ado sebut fa fi dhimmatillah. Mako dio duk dale jago Tuhe. Mako kito semaye, kito baco ayat kursi. Deh, bendo-bendo biaso ni, Tuhe ake jago kito daripado sihir. Yang keduo, iaitu kito baco ayat Qure. Banyok kito baco Qure. Baco Qure. Neh. Qure ni segalo ubat. Suroh Tuhe sebut, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Ado Tuhe sebut, "Wa yasyfi sudur qaumin mu'minin. Wa yasyfi sudur qaumin mu'minin wa syifa lima fis sudur. Qul huwa lilladzina amanu hudaw syifa." Ado sebut, "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin, fihi syifa linnas." Dan sebab tu kami turunke Qure jadi ubat. Tuhe kato, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul," jadi rahmah pado ore mukmin. Deh, rahmah pado ore mukmin. Baco Qure, dapat rahmah. Tuhe sebut, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Apabilo dibaco Qure, mako nok perhati, patut kito, nah, perhati, kito dengar, kito perhati, mako Tuhe rahmah. Tuhe rahmah ni maknonyo Tuhe nyanyo kito. Bilo Tuhe nyanyo kito, Tuhe ake jago kito. Tuhe ake jago kito. Dan yang tigo, untuk kito nok jauhke daripado sihir ni, kito keno banyok doa ilallah wa tadarru'i ilallah. Kito keno tadarru' kepado Allah, berdoa kepado Allah. Tuhe kato, "Qul ud'ullaha awid'ur rahman." Hendaklah doa kepado Allah dan doa kepado Tuhe Rahman. Ayyamma tad'u, yang mano doa, falahul asmaul husna. Nah, mako baginyo al-asmaul husna, namo Tuhe yang baik. Dan yang keempatnyo, iaitu kito tok leh syirik denge Allah. Jange wi ado telitah sikik habuk pun kato bendo tu dapat memberi bekah. Dan jange wi ado sikik habuk pun kato syaitan tu dapat menguasai kito. Kito keno ingat kato kito kuat dan kito gagah, kito bergantung pado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, Tuhe sebut, "Fa aqimus salah wa atuz zakah wa'tasimu billah." Keno gantung denge Tuhe, gantung denge Allah Subhanahu wa Taala. Yang kelimo, kito keno pege kato sihir tu minal kabair, daripado doso besar. Lepah tu pulo, kito keno ingat bahawo sihir sakni tu tok ake dapat wi kese melainke apabilo, apo ni, melainke denge izin Allah. Kalu Tuhe tok izin, tok jadi perkaro. Deh, takdok keno apo. Yang ketujuh, yang keene, keno ingat bahawo ore hambo Tuhe hok sungguh jadi hambo Tuhe, "Inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa manittaba'aka minal ghawin." Hambo Tuhe sungguh sakni tu tok keno. Sebab Tuhe jago dio. Nok jadi hambo Tuhe sungguh ni, ore hok sentiaso dah iltizam turut perintah Allah. Ore hok sentiaso dah ingat pado Allah. Nah, dan yang ketujuh, iaitu keno ingat pado Allah Subhanahu wa Taala, zikrillah. Tuhe sebut, "Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Keno ingat Tuhe. Bilo ingat Tuhe, yo ช่องโหว่ yo takdok. Dan sayo duk ingat sayo sendiri ado duk litah ko tu ni, kito mitok Tuhe, "Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun." Mako lepah tu hile bendo tu, takdok lagi doh. Ha, ni tu caro untuk kito nok perubat sihir. Nok perubat sihir. Adopun kito duk gi perubat, gi cari bomo, cari gapo semuo tu, tahu ke dok kebanyoke bomo kalu buke hok jenih ore hok solehin, hok buke ruqyah, capi denge ayat Quran semuo sakni tu capur main nge jin, main nge syaitan, main nge apo. Sebab tu kelik mari hinggo 2 hari jadi pulok, 3 hari jadi pulok. Kerano apo? Kerano yo duk hata syaitan lain pulok mari, jin lain pulok, iblih lain pulok mari. Duk kosek kito, duk was-waske kito. Kito keno jauh daripado hok tu. Nah, dan kito keno ingat bahawo bendo tu syirik dah kepado Allah, syirik denge Tuhe hok tu. Ha, tu caro untuk kito nok perubat sihir. Nah, lepah tu hok akhirnyo, kalulah buleh cari ore yang dapat perubat secaro ruqyah atau baco ayat Quran sakni, contohnyo, yo biaso gak ado sebut bahawo kalu baco surah Baqarah wi habih lalu, baco awal sapa akhir dale rumoh tu, syaitan tok buleh duk doh. Lepah tu, apabilo kito baco Quran sakni, kito keno ingat, meme syaitan takdok doh lah. Deh, keno ingat lah hati. Kalu kito waswas tak ado modok lagi. Ha, tak leh. Kito keno buwe semuo pado bendo-bendo sak ni. Tu keno ingat deh. Tu caro untuk kito nok ubat daripado syirik. Dan syirik ni, dah, apun atau tidok doso dio? Apo ke dok doso syirik? Pertamo, kito keno ingat bahawo syirik ni iaitu sebesar-besar, nah, sebesar-besar syirik. Ore panggil syirkul akbar. Syirik hok paling besar. Syirik ni iaitu iktikad kato Tuhe, kalu ore buke Isle kok, ore Nasoro pege kato ado Tuhe, ado anok contohnyo. Tuhe sebut, "Wa qalu ittakhadhar rahmanu walada." Mereko itu berkato Tuhe Rahman tu ado Tuhe buat anok. "Laqad ji'tum syai'an idda." Sesungguhnyo kamu telah datangkan dengan satu perkataan yang mungkar, doso besar, tak kenolah tu. Nah, "Laqad ji'tum syai'an idda, takadus samawati yatafattarna minhu wa tansyaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda." Tuhe kato rekak-rekak langit bumi nok rutuh. Dah kerano mereko an da'au lirrahmani walada. Kerano mereko itu duk kato Tuhe tu ado anok. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Dan tak patut Tuhe sak ni tu jadikan anok. Wa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Dan tak ado sore pun bilo nok mari, nah, jupo Tuhe akhirat esok, melainke yang mari dale keadaan jadi hambo Tuhe. Laqad ahsahum wa addahum adda. Tuhe kiro sore-sore. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Dan semuo sak ni tu mari jupo nge Tuhe dale keadaan sore diri belako. Nah, mako doso syirkul akbar, doso syirik besar ni tu, iaitu ore ni Tuhe tak apun doso dio. Nah, melainke dio taubah kepado Allah dan dio berime semulo, tak apolah. Tapi kalu dio duk syirik, pah tu dio duk tobat nge Tuhe. Duk semaye, duk tobat nge Tuhe, tapi dio syirik nge Tuhe, duk main sihir, duk main gapo supo kito duk royak tadi. Duk mitok kepado yang lain pado Allah atau menazar kepado yang lain pado Allah, sembelih kerano yang lain pado Allah, bersupoh kerano yang lain pado Allah. Semuo duk wak bendo-bendo hok kito sebut tadi, pah tu duk beribadat, duk semaye, mako pado ketiko tu, Tuhe tak terimo ibadat dio kerano syirik. Tuhe kato, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi." Sesungguhnyo Allah Taala tidak apun doso bahawo disyirikkan bagi-Nyo. "Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Dan Tuhe apun doso hok selain itu. Tapi kalu yo tobat, kalu yo tobat, yo sak ni tu mulo syirik, pah tu yo tobat nge Tuhe tok seh, sihir yo tinggal, yo tok mitok doh selain pado Allah. Pah tu pulo dio pun tak dok doh, apo ni, supoh dengan yang lain pado Allah, tak dok sembelih kerano yang lain pado Allah, tak bernazar deh bagi yang lain pado Allah, dok doh. Yo tinggal belako, yo tobat semuo. Mako yo tobat semuo, yo tobat semuo, mako pado ketiko tu Tuhe apun lah. Sebab Tuhe sebut, "Walladzina la yad'una ma'allah." Dan ore berime ni ore tak berdoa. Tak berdoa tiap syirik. "Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar." Dio tak dok doa dengan, apo ni, Tuhe, dengan Tuhe nok ke Tuhe yang lain. "Wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqq." Dan dio jugo tidak bunuh diri ore sak ni tu melainke dengan benar. "Wa la yaznun," dan tidak berzina. Tuhe kato, "Wa man yaf'al dzalika yalqa athama." Mako semuo sapo hok buat demikian, dio akan keno azab di akhirat esok. "Yudha'af lahul adzabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana." Dan pado akhirat esok, Tuhe akan gando azab di atas dio bergando-gando dan dio kekal dale nerako, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Melainke ore hok yang taubah dan dio berime pado Allah dan beramal soleh, tigo perkaro. Keno taubat, berime pado Allah. Tidak syirik lagi doh lah. Pah tu, jadi juruh doh lepah doh tu. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Mako mereko Tuhe tukar kejahate dio jadi pahalo. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Dan dio sak ni tu, dan ado Allah Taala sak ni tu ghafurur rahima. Maha Pengampun, Maha Pengasih. Pah tu, Nok tahu mano kato sore ni tobak tok tobak? Tuhe sebut, "ومن تاب وعمل صالحا." Sapo tobak dan beramal soleh. Juruh doh lah lepah doh tu. "فإنه يتوب إلى الله متابا." Mako sungguh ore tu, ore tobak sungguh tu. Yang keduo, syirik asghar. Nah, syirik asghar, syirik kecik. Iaitu kito meraike yang lain daripado Allah. Lah anu, seperti riak, nifak. Riak sakni tu ore panggil rio lah. Rio ni nok tunjuk pado ore, nok wi ore napok. Wak amal ibadat tok ore napok, semaye nok ore napok, sedekoh tok ore napok. Dan semuo wak kebaike nok tunjuk pado ore belako. Kito keno ingat dale Isle ni disuruh supayo kito buat amal ni. Deh. Ha, disuruh supayo kito buat amal ni denge ikhlah. Dan banyok ulamo menggalak supayo kito sakni tu buat amal denge ikhlah, dale keadae ore dak tahu. Sebab tu kalu nok sedekoh ke, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." Tujuh jenih manusio hok buleh masuk di bawoh baye arasy, di antaronyo رجل تصدق وأخفاه. Sore sedekoh dio sembunyi, حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Iaitu sore sedekoh yang tidak diketahui oleh kiri apo disedekoh oleh kanannyo. Kane dio sedekoh tok tahu. Suruh kito, dan jame lani keno ingat belana, keno ingat bena. Kito semaye kade-kade demo tu wak rama doa. Deh. Kuku rama, nok wi napok tu juruh worok contohnyo lah. Deh, kade-kade sakni tu wak rama sujud. Nah, nok wi napok atau kito sakni tu ore molek. Nah, wak rama baco Qure. Semuo tu ore panggil, kalu dale hati sakni tu meme betul-betul nok tunjuk ko ore, ore panggil riak. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Tuhe sebut, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Ore hok semaye hok lupo tok ingat pekaro tekoh maye. والذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Dan ore وهم يراءون, riak, nok wi ore napok. Mako semuo hok ni tu hancur semuo, takdok buleh. Pahalo takdok buleh. Sebab tulah Tuhe sebut dale Qure, "جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون." Maka mereka berdua menjadikan sekutu-sekutu bagi Allah dalam urusan wujudnya nikmat yang dikurniakan Allah kepada mereka. Maha suci daripada apa yang mereka sekutukan. Sebab tu tak buleh kito sakni tu syirik denge Allah Subhanahu wa Taala. Syirik khafi pun tak buleh, sebab tu ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, "إن أخوف ما أخاف عليكم." Sesungguhnyo perkaro yang paling aku takut di atah kamu, iaitu الشرك الأصغر, syirik kecik. فقالوا, maka mereka berkata, "وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟" Apo syirik kecik ya Rasulullah? قال, Nabi kato, "الرياء ialah riak." يقول الله تعالى يوم القيامة. Tuhe firman pado hari kiamat, "إذا جازى الناس بأعمالهم." Apabilo Tuhe balah, nah, manusio denge amale mereko itu, ore-ore syirik, Tuhe kato, "اذهبوا, gilah pergi oleh mung, إلى الذين كنتم تراءون, kepado ore-ore yang kamu duk tunjuk, nok wi napok dulu, wi tengok, فانظروا, maka hendaklah kamu tengok, هل تجدوا عندهم جزاء." Maka adakah dapat di sisi mereka itu jaza, ado pahalo. Gilah kito tengok sano, doh duk tunjuk demo. Kito bimbe bena lah di hujung-hujung dunio ni, di hujung-hujung akhir zaman. Kito bimbe. Lah ni kito bimbe bena. Kerano banyok kito buat gapo nok masuk Facebook, nok masuk Twitter, nok masuk Instagram, kito nok masuk WhatsApp. Semuo nok buat gapo semuo. Ado bendo-bendo hok kito buleh bubuh. Contohnyo, untuk kito nok menyampaikan dakwah, program mengajar, maka wajib kito menyampaikan hok ni. فهل على الرسول إلا البلاغ المبين. Hok ni kito nok menyampai sajo, sebab tu kito keno menyampaikan. Nah, hok ni kito buh banyok-banyok, kito ambik penti Facebook, ha, penti Instagram tentang masalah agamo. Nok wi banyok sekali agamo masuk dale Setiap kali ore buko akan napok agamo sungguh tu. Pasal dio duo perkaro kito buh Facebook tu, tak saloh ore ngajar. Pertamo, kerano kito nok pere พื้นที่, nok ambik พื้นที่. Neh, dale Facebook untuk nok jadi พื้นที่ pade, neh, agamo, untuk masuk ke tente agamo. Yang keduo pulo, untuk kito nok menyampaikan risalah, nok menyampaikan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala. Adopun rama-rama hok kito tak perlu. Ore lain ni kade-kade gi buh bare hok tak dok perlu, tak patuk sikit apo pun. Gi duk ระบาย dale Facebook, duk royak. Nah, nok wi ore pakat tegor, nok wi ore pakat tanyo. Nah, mako itu tak molek. Tak molek. Dan kade-kade sakni tu, kito gi bubuh rama kito ngan bini kito, duduk napok muko cerak buke jauh-jauh dok, kade-kade. Dan kade-kade sakni tu wi napok muko, wi napok apo ni, napok aurah, mako semuo tu tak buleh tu. Dan kade-kade ni tu kito wak kebaike, gi bagi bare, tapi kebaike sakni tu, kalu kito bagi bare, musiboh ni pakat bagi bare, hok tu molek, tapi hati keno jago molek nah lah. Kerano apo? Kerano kito sakni tu ore panggil nok wi ore pakat tulung. Tuhe sebut, "In tubdus sadaqat fa ni'ma hiya." Kalu mung tunjuk sedekoh sakni mako molek sekali, kerano wak wi ore lain beraso nok sedekoh. Dan kito tengoklah ore-ore kok tepak jauh-jauh pun pakat mari nok sedekoh, pakat mari nok infak. Ha, tu perlu jugo kade-kade. Inilah tente masalah syirik. Nah, syirik ni ado soale ke? Nah, kalu sapo ado nok tanyo tu silakan, bulehlah. Nah, nok tanyo soale, buleh komen di bawoh tu. Nah, sapo-sapo nok tanyo soale, silo buleh komen di bawoh tu lah, buleh tulih bawoh tu, mako sayo akan jawab beleh-beleh lah. Kalu ado gak. Nah, sebab tulah, dulu ni bagi pado maso dulu, pado maso Nabi dulu. Nah, dulu ni pado maso Nabi Ibrahim alaihissalam, deh, ado doh lah ore duk semoh tokong berhalo tu. Nah, kemudie di Mekoh dulu tak ado. Kemudie ado sore namo Amr bin Luhai Al-Khuzai. Dio ni lah. Dah. Ha, ni ado soale mari, ado soale mari, sayo nok jawab. สลามครับ เราจะสอบและเราเนียตว่า ถ้าเราได้ เราจะปอซอ แล้วสอบได้ เราต้องวาญิบปอซอใช่ไหม และเราจะปอซอพร้อมกับกอฎอได้ไหม Ha. Nah. Apobilo dio tanyo ni, apobilo dio kato kalu sop, sop buleh jadi sop ข้าราชการ ko apo tak tahulah. Bilo sop sakni buleh dio nok poso. Mako jawabnyo Nabi sallallahu alaihi wasallam dah sebut, "Man nadhara an yuti'allaha falyuti'hu." Sapo hok nazar nok taat Tuhe, nok poso, falyuti'hu, mako hendoklah dio taat, keno buat. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Nah, mako keno bui, keno buat, keno poso berapo hari. Kalu tak ado oyak hari tu sehari tak apo dah. Kalu menentu hari, 10 hari, 10 hari, seminggu, seminggu, 3 hari, 3 hari. Keno poso. Lepah tu, kalu niat kato tak ado berturut-turut, mako poso sehari-sehari tak apo. Tapi kalu niat berturut-turut, keno turut-turut lah dah. Lepah tu nok poso kali yang qada buleh dok? Tak buleh. Kerano duo-duo tu wajib hok yang suku-suku. Nah, hok wajib hok suku-suku. Qada suku. Nah, hok tu qada wajib suku. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, sapo sakit atau safar, fa iddatun min ayyamin ukhar, mako hok tu keno poso hari lain suku. Hok ni nazar, nazar suku. Dah keno poso suku-suku ni tak leh ni kito ni. Tengok hawa Tuhe wi kito jadi puaso longgar pulo. Puaso nok capu, puaso togok, puaso gapo. Tuhe wi nikmat kito dah. Keno bersyukurlah Tuhe. Nah, wa man yashkur, sapo bersyukur, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsih. Mako dio bersyukur kepado diri dio. Wa man yashkur, wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Keno bersyukurlah Tuhe wi kito, nikmat Tuhe wi kito tu banyok. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kito nok bile nikmat Tuhe tak habih-habih. Babo Wahabi กับ Syiah อันไหนอันตรายกว่า Neh, di antaro Syiah nge Wahabi, hok mano bahayo? Bahayo Syiah. Kerano Syiah ni buleh bahayo, kerano Syiah tidok pege denge hadih Sahih Bukhari Muslim. Dio pege hadih riwayat yang lain. Sebab tu jauh tekah ibadat dio denge ibadat kito. Hukum-hukum dio tu tekah banyok denge mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah dan denge mazhab pak ni tekah teruk jauh. Bilo tekah jauh, mako kito pado ketiko tu, makno kato, dan Syiah ni firqah dhallah. Firqah dhallah. Nah. Adapun Wahabi, Wahabi ni satunyo tepak bendo-bendo hok kito tak setuju tu, contohnyo, dio pege zahir denge ayat-ayat mutasyabihah. Dio tak serupo denge Ahlus Sunnah wal Jamaah situ dale ayat mutasyabihah. Dan dio jugo dale masalah bab hukum-hukum, hukum-hukum ni dio banyok dekak denge kito. Dan dio tak lari sangat tepak-tepak dio pakai mazhab, dio pakai mazhab. Dan tepak-tepak dio tak pakai, tak pakai, adolah jugo. Pakai zahir, pakai gapo sat ni. Lepah tu pulo, dio ni, Wahabi sat ni tu, biaso dio ore panggil kerah. Neh, dio sat ni tu kerah sikit. Kerah hukum gapo, kerah tu bid'ah ni fasik, tak. Tak ado pakai kaedah. Tidok pakai kaedah ngikut, neh, usul fiqh ngikut, ado pakai tapi ore panggil tepak tu sayo pakai tak pakai. Nah, lepah tu pulo dio ผลงาน dio sat ni tu banyok menyebabke pecoh beloh dale umat Isle. Lepah tu pecoh beloh bab akidoh pulo. Lepah tu pulo dio suko bid'ah, suko tabdi', tafsik. Tapi kiro keseluruhannyo, Syiah mengkufur kok, tapi tak dok duk sebut depe kito mugo yo sikit. Nah, yo tak dok duk dale kito. Syiah mengkufurke ore hok selain daripado Sayyidina Ali dan Sulaiman Al-Farisi dan Siti Fatimah. Ore lain dio menghukumke jugo, sebab tu bahayo Syiah. Syiah kito keno jauh dan dio nikoh mut'ah dan sebagainyo. Adapun Wahabi ni muslimun. Dio ore Isle, ikhwanuna, dio saudaro kito. Dio ahli sunnah wal jamaah dale satu bab, dan dale satu bab ayat mutasyabih tak serupo ahli sunnah. Bab yo pege Quran nge hadih tu nok jadi dekak ahli sunnah jamaah. Tapi betul kato yo sat ni tu, dio duk pege tu Tuhe duk letah, Tuhe sat ni tu, dah ado tange, ado gapo semuo tu, syibih denge mujassimah. Dan mako pado ketiko tu, dio jauh pado ahli sunnah wal jamaah. Dan ore mesyuarat, ulamo-ulamo sedunio mesyuarat di Shishan dulu tu menghukumke bahawo dio buke pado golonge ahli sunnah wal jamaah. Tapi dio sat ni muslimun, ore Isle, serupo nge kito, wajib kito keno wak baik pado dio, wajib kito keno wi sale pado dio, semaye belake dio pun buleh, tak ado gapo. Wallahu a'lam sekat tu. Babo ละหมาด maghrib อิชา subuh คนเดียวต้องอ่านเสียงดังไหมครับ Disunatke ore semaye sat ni tu disunatke kalu semaye tu jahriyah. Semaye hok nyaring, mako disunatke dio semaye baco denge nyaring, baco derah. Kalu dio semaye jadi tok ime, semaye sore. Adapun bilo jadi makmum, keno sir, kerano kito keno denga bacae ime. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Keno denga ke? Ha, tu. Deh. บาบอครับ ชิริกแบบไหนถึงตกศาสนา Syirik balah mano hok jatuh agamo, iaitu gi duk pege kato Tuhe ado anok, dan Tuhe serupo denge makhluk, dan pege kato Tuhe sat ni tu, nah, ado yang lain, buleh memberi bekas lagi. Ado yang lain pado Tuhe sat ni tu buleh bekas atau mitok kepado yang lain pado Allah. Nah, mitok. Pege kato ore yang lain tu buleh memberi manfaat, buleh memberi mudarat, semuo sat ni tu kufur belako. Dah tak buleh kito mitok hok tu. Adapun tawassul, tawassul ulamo menghukum kato buleh. Sebab lafaz tawassul tu, inni tawajjahtu bika ila rabbi. Dah, aku berhadap denge akau wahai Nabi contohnyo kepado Tuheku. Maknonyo kito tawassul denge Nabi. Atau tawassul denge ayat kursi, tawassul denge apo ni amal ibadat, mako hok tu buleh. Adapun kito pege syirik. Deh, duk semoh yang lain pada Allah, maka tu kufur. Dan pegang kata Tuhan serupa dengan makhluk, andad, did, did. Neh, maka tu kufur. Neh, adapun dah hidup supoh yang lain pada Allah, maka itu syirik juga. Tapi hok tu syirik, orang panggil syirik khafi, hok tu dah. Tu sihir. Sihir saat ni syirik juga. Ada setengah ulama menghukum kata kufur. Sebab tu kena beringatlah. ในวักตูซุฮรี เราละหมาดเนียะอัสรี เพราะเราลืม เราจะทำแบบไหน ในวักตูอัสรี เราละหมาดเนียะอัสรี เพราะเราลืม เราจะทำแบบไหน ในวักตู Zuhri, kita gi niat semaye asar. Maka pada ketika tu semaye kita tak sah. Kita kena semaye lain pula. I'adah, kena semaye semula lah kalau ada waktu lagi. Kalau tak ada waktu, kita kena qada. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amal dengan niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Sesungguhnya bagi orang ni apa hak dia niat. Sebab tu kita kena niat. Semaye Zuhur, kalau semaye Zuhur, semaye Zuhur ke niat asar, tak sah. Neh, kerana tak sah syarat kena niat pun jadi kena, jadi betul. Salah babo mi เมื่อก่อนละหมาดบ้างไม่บ้างนะ ละหมาดบ้างไม่บ้าง Lepas tu posoบ้างไม่บ้าง ตลอดระยะที่ผ่านมาแล้ว วันหนึ่งได้ฝันเห็นกะอ์บะห์ หลังจากนั้นก็หันหน้าให้กับศาสนาทุกวัน ถามบาบอว่าที่ผ่านทำผิดตลอด ตอนนี้ควรทำอย่างไรเพื่อทดแทนสิ่งที่ผิดที่ผ่านมา ขอรบกวนบาบอ Deh. Allah deh, sahabah ti soleh. Ana. Jadi kita ni memang alhamdulillah, tahniah lah kepada hok tanya ni kerana makna kata Tuhan nak pada kita tu jadi molek. Faman yuridillahu an yahdiyah yashrah sadrahu lil Islam. Maka sapa hok Tuhan nak tunjuk kepada dia, Tuhan buka dada dia pada Islam. Dah, ni tu makna kata Tuhan nak kebaikan pada dia. Dan Tuhan sebut, Nabi sebut, "Man yuridillahu khairan yufaqqihhu fid din. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sapa hok Tuhan nak tunjuk kebaikan pada dia, maka Tuhan faham agama. Ha, tu molek, alhamdulillah. Lepas tu ada barang hok kita tak poso, tak semaye, tak gapo dulu, nak wak lah mana? Hukum fiqah wajib kita kena qada. Dah, kalau kita tak poso, kena qada. Qada apa hok yang kita mampu lah. Ha, kita boleh wak sekat nu, maka kita kena wak sekat tu. Kita gagah, kita boleh poso, poso lah. Dan semaye kita kena qada hok kita tak semaye dulu. Bila nak semaye Zuhur, kita qada sebelum Zuhur. Bila kita nak semaye Asar, kita qada sebelum Asar. Bila kita semaye Maghrib, kita qada sebelum Maghrib. Kita semaye Isya, kita qada sebelum Isya. Kita semaye Subuh, maka kita qada sebelum Subuh. Yang ketiga, apabila kita qada dah, apabila kita buat dah, nah, kita sesa dah, maka kita kena taubah ilallah. Wajib kita kena taubat. Tuhan sebut, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Maka hendaklah engkau tobat. Nah, hendaklah kamu tobat, wahai orang beriman semua, kepada Allah Subhanahu wa Taala, supaya kamu beruntung. Dan Tuhan sebut, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai beriman, "tubu ilallahi taubatan nasuha." Hendaklah tobat nasuh. Tobat nasuh. Tobat lah mana tobat nasuh? Iaitu Tuhan sebut, "Illa man taba wa amana." Melainkan orang tobat dan beriman. "Wa amila amalan salihah." Lepas tu dia buat amal soleh jadi jus lepas tu, selepas tu. Maka orang dia tobat gapo semua dah, nah, dia sesa dan dia qada apa dia mampu. Tuhan kata, "Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat." Maka Tuhan tukar kejahatan dia semua jadi molek. Nah, "Wa kana Allahu ghafurar rahima." Dan adalah Allah Taala Maha Pengampun dan Maha Pengasih. Nok tanda kata dia tobat tak tobat sani, tengok. Kalu lepas tu dia juruh, Tuhan kata, "Man taba wa amila saliha," sapa tobat dan beramal soleh, "fa innahu yatubu ilallahi mataba." Maka makna kata dia tobat sungguh pada Allah. Cek, dia juruh dah. Dia juruh dah kata kita tobat, Tuhan apung dosa kita semua. Bila Tuhan apung, Tuhan kata, "Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum." Deh, mudoh-mudohe Tuhe kifarat ke doso-doso kito semuo. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Dan Tuhe masuk ke kito syurgo yang berlari di bawahnyo sungai-sungai. Insya-Allah, sapo-sapo hok taubah pado Allah dan jadi juruh selepah pado tu, Tuhe apung doh doso yo. Tapi di segi hukum fiqah, wajib kito keno qada lagi apo hok kito takdok buat tu. Kito ingat sekat mano, kito buat sekat tu lah apo kito mampu. Hok lebih lagi kito taubah kepado Allah. Insya-Allah, semoga Tuhe ampun kepado kito doso semuo. Nah, Tuhe buleh apun belako, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Tuhe apun doso, buleh apun semuo Tuhe. Nah, Tuhe takdok jadi sekat, takdok doso semuo bukit sebanyok buih di laut. Nah, mako apobilo dio sakni taubah ilallah, mako Tuhe gati, Tuhe apun doso dio. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, من سبح الله. Sapo tasbih kepado Allah, tasbih Tuhe, subhanallah. من سبح الله 33. Sapo tasbih 30 kali. وحمد الله 33. Dan baco alhamdulillah, alhamdulillah 33 kali. وكبر الله, dan takbir 33, 33. Nah. Lepah tu وقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Dio kato la ilaha illallah akhir sekali. Nah, apo tu Nabi kato, فتلك 99. Mako itu 99. Lepah tu dio sempurnoke denge la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah. Nabi kato, غفر له غفرت خطاياه. Diapunke doso dio, وإن كانت مثل زبد البحر. Dan jiko ado doso seperti buih di laut sekalipun. Sebab tu kito tak keno takut. Bilo doso kito penting kito sesai dan kembali pado Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah Tuhe terimo semuo, insya-Allah. บาโบ ขอให้บาโบบอกวิธีละหมาด คนนอนติดเตียง เขาลุกขึ้นนั่งไม่ได้ Nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, صل قائما, semaye bele diri. فإن لم يستطع، فإن لم تستطع, kalu tak kuaso, فقاعدا, duduk. فإن لم تستطع, kalu tak kuaso, فمضطجعا. Nah, mako nyengeng. Atau ado satu riwayat, فعلى جنب. Nah, mako مضطجعا terlete, فعلى جنب, di atah bahu. Sayo nok oyak kepado hok dok tanyo kato caro semaye ติดเตียง sakni tu. Kalu ติดเตียง yo tido, tidolah. Tapi kito lapik bata, ambik kaki yo hadap kepado kiblat, muko yo hadap kiblat. Maksudnyo kaki yo betul hadap kiblat serupo ore mati tu. Lepah tu akik bata, bubuh palo yo sikit, lepah tu hadap palo yo kok tu. Muko yo, maknonyo hadap kiblat doh. Kaki doh hadap kok tu jugo, muko yo tu akik sikit serupo ore berdiri lah. Ha, tu caronyo, iaitu kito teleteke dio, kito letok bata di bawoh tekok dio, wi dio napok bongkok sikit. Lepah tu dio dok telete tu, kaki hadap kepado, dok gitu hadap kiblat jugo. Nah, ha, lepah tu tubuh dio ni pun dikiroke hadap kiblat lah, muko kok supayo berdiri lah, tapi yo telete lah, dok gitu. Nah, ha, muko yo hadap kono jugo, mako yo semaye lah tu. Ha, kalu yo buleh nyetok, semaye nyetok. Kalu tak leh, mako semaye telete lah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi sebut doh, فإن لم تستطع فقاعدا. Duduk. فإن لم تستطع فعلى جنب. Di atah bahu tak apo, atah bahu ni keno tok nyenge ni, bahu lek bawoh, kane lek bawoh, lepah tu palo lek hile, hadap muko gi kok tu. Atau doh telete lalu pun tak apo. Habih suk takdok denge mato. Tapi semaye ni tak leh. Tuhe sebut, فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. Apabilo kamu tene sudoh buleh semaye, mako semaye. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Sesungguhnyo semaye sakni tu difarduke denge waktu, nok tak leh tak semaye. Walaupun tak rok setaro mano keno semaye jugo. Wajib keno semaye. มีคนฝากถามว่า มีพี่คนหนึ่งไม่คุยกับน้องเขา แต่น้องเขาไม่ได้ทำอะไรผิด อยู่ๆ ไม่คุยกับน้อง เขาตกลงใครผิดคะ Saloh piyo. Nah, saloh ore tak kecek tu. Nah, lepah tu adik sakni tu keno gi kecek lah. Keno gi tegur dio. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من كان يؤمن بالله," sapo berime denge hari akhirat, "واليوم الآخر," hari akhirat, "فليصل رحمه," mako hendaklah hubung silaturahim. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من سره أن يبسط له في رزقه," sapo nok wi umur panje, apo sapo nok wi meluah rezeki, "وأن ينسأ في أثره," nok wi umur panje, falyasil rahimah." Maka hendaklah hubung silaturahim. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, ada seorang tanya, "Anbi'ni bi kulli syai'in idza amiltuhu dakhaltul jannah." Ceritalah kepada aku dengan tiap-tiap perkara yang apabila aku buat boleh masuk syurga. Qala, Nabi kata, "At'imit ta'am," wi makan. "Wa afshis salam," wi salam. "Wasilil arham," suruh hubung silaturahim. "Wa salli bil laili wan nasu niyam," suruh bangun semayang malam. "Tadkhulul jannata bisalam." Tadkhulul jannata bisalam. Boleh masuk syurga dengan selamat. Sebab tu, dah, kena hubung silaturahim, wajib kena hubung silaturahim. Kita tegur dia, kecek dia, lepas tu dia tak si tegur juga tu hal dia lah. Dia tanggungjawab hak tu, kita sudah dah. Dan kita kacau wak baik kepada dia. Dan orang duk tepi dia tu wajib kena islah, kena perbaiki. Innamal mu'minuna ikhwatun. Kita ni saudara, sama-sama kita jadi adik-beradik. Fa aslihu baina akhawaikum, kena baiki. Dan wattaqullah, kena takut Tuhan. Tak leh, wak tak kecek, kena takut Tuhan, la'allakum turhamun, supaya kamu saat itu dirahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kena takut Tuhan, jangan dah. บาโบครับ เราทำงานที่ไม่มีมัสยิด แล้วจะละหมาดวันศุกร์ยังไงครับ เราคนเดียวมีมุสลิม Semaya jemaah ada syarat-syarat dia. Di antaranya dengan duduk di satu kawasan, satu qaryah. Dan di qaryah saat itu kena cukup 40. Yang tiga kena orang mustautin. Nah, lepas tu duduk dalam kawasan binaan. Nah, maka kita kena semaya Jumaat bila cukup syarat-syarat. Bila kita duk sore di kapung hok duk sore, tak dok orang Islam, maka pada ketika tu kita semaya Zuhur sahaja. Kerana jemaah nak semaya tak boleh. Dah kena wi ingat. Kalaulah duk jauh, ada tempat masjid jauh, tak dak dengar bel, dah tak dak dengar suara apa, tapi kita gi juga, maka itu boleh. Kerana termasuk dalam orang wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Orang hok segera buat kebaikan. Apabila Tuhan suruh, ya buat lalu dah. Nah, dan masuk di antara orang, dzalika wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Masuk orang ada hati dengan Tuhan. Nah. Ha, tu. Mulai. สลาม บาโบ จะถาม ถ้าเรามีเงินในบัญชี 100,000 บาท จะต้องออกซะกาตเท่าไหร่ แล้วระยะเวลากี่เดือน Syarat kita nak kena keluar zakat ni ada dua syarat. Pertama, kena cukup nisab. Nisab sakninyo iaitu kita kena ukur 5 kok samah. 5 kok samah duit. Amah, 5 kok samah. Amah. Duit kita sesamo la ni tu rego mah berapa kok? Contohnya 20 berapa? Kalau 25 kok, kita gi คูณ 5.5. Boleh berapa? Duit tu apabila sapa 100, contoh 130,000, 140,000, maka kita kira hari cukup sapa setahun. Tak kira sapa bulan gapo, tapi kena turut bulan Islam. Dah 12 bulan, bulan Islam, kita kata kita mula bulan Ramadan, sapa bulan Ramadan ni, maka wajib kita kena keluar zakat. Keluar zakat berapa? 2.5. 2.5. Maksud 2.5, kita ambil duit kita mari หาร 40. Duit 200,000 หาร 40. Nah, mari bagi 40. Bagi 40, jadi berapa? Jadi 5,000. Kalau dah duit 200,000, duit 100,000, jadi 2,500. Tu หาร 40. Orang panggil rub'ul usyri, iaitu kita bagi 10, kita bagi empat, kita ambil sekian. Orang bagi หาร 40. Dah, lepas tu wajib kita kena wi zakat. ไปหาหมอบ้านได้ไหม Syirik mai? หมอบ้าน sakni tu, iaitu bomo kapung, boleh ke dak? Kena tengok bomo kapung sakni tu dia baca gapo. Kalulah dia baca sakni, dia doa dia tidak ada syirik gapo, dia ruqyah dengan ayat Fatihah, dia baca ayat kursi, dan dia baca ayat Quran, dan dia berdoa sembahyang hajat, maka tak apa hak tu. Boleh kita gi suruh dia sakni tu tolong, nah, capi kepada kita. Ada berlaku pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat ada gi satu kapung, tiba-tiba ketua kapung kena ketik julah. Bila kena ketik julah sakni tu, Ore kapong tu duk wak tak hinggo, yo suruh ore sahabat Nabi sakni suruh gi tulung, suruh gi capi. Sahabat tak dok wak gapo, kali baco Fatihah. Bilo-bilo baco Fatihah, sembuh. Makno kato ado baco, apo panggil, ruqyah. Dan maso Nabi sendiri pun ado ruqyah kepado sahabat, siuk deh, sapuh mato, sapuh gapo dan semuo sakni tu, nah, buleh. Tapi denge syarat, keno baco bacae yang betul. Doa kepado Allah, tak leh syirik. Jange berdoa kepado ore lain. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Nah, wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar. Ado sebut ke tak leh berdoa lain pado Allah Subhanahu wa Taala. Dan ado sebut, nah, tak buleh. Tak buleh kito nok berdoa selain pado Allah. Bilo kito mitok pado yang lain, mitok ke bukit, mitok ju hatu, mitok ju jin, mako itu adalah syirik. Mako bilo syirik, dio tu syirik, dan kito pulok gi mitok dio, jadi syirik jugo. Sebab tu keno beringat molek, ambik ore-ore yang betul-betul hok ado agamo deh. Ha, deh. Keno beringat molek. ป้าบัวครับ เปิดบัญชีรับบริจาคน้ำท่วมเงินส่วนที่ได้นั้น ให้น้ำท่วมครึ่งหนึ่ง ให้เด็กกำพร้าส่วนหนึ่งได้ไหมครับ Bilo kito บริจาค, kito buko untuk nok terimo dermo untuk ore air boh, mako kito keno bui untuk ore boh dio lah. Deh, kerano gapo? Kerano kito buat, kito janji, kito mitok kerano tu. Bilo kito mitok kerano tu, makno kato ore bui kerano tu. Kerano untuk air boh, mako kito keno bui untuk ore air boh. Deh, tu kaedah dio. Deh. Keno amanah, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ore hok jago amanah. Ore suruh kito jadi wakil ตัวแทน tulung bagi duit demo yo, bagi demo. Nah, pah tu keno beringat lah. Kade-kade dio เอาเปรียบ เอาฉวยโอกาส pulok. Kito ambik duit sano, pah tu pulok kito gi beli bare, ambik labo, ambik untung gapo semuo. Mako tu tak buleh tu. Sebab gapo? Sebab bare hok, keno beringat molek lah bendo-bendo lah tu. Jadi kito keno bui untuk dio. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Keno sempurnoke janji, kerano kito janji nge ore lah tu. Janji kato nok wi air boh. Oh, wi apo, anok yatim? Anok yatim keno mitok lain lah. Deh. Ha, tu. ละหมาดบนรถบัสกำลังไป ต้องละหมาด i'adah อีกครับไหม Nah, kalu kito sakni tu semaye, kalu kito semaye cukup syarat, ado wuduk, ado gapo, hadap kok kiblat, gapo siap doh, semaye atah gapo tu, atah kapa, atah kereto, gapo semuo, buleh, tak dok apo. Tak keno i'adah doh. Kerano gapo? Kerano semaye tu sahihah, telah sah doh. Nah, kalu tak leh berdiri, mako kito menyetok. Semaye buleh menyetok, buleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Salli qa'iman, fa in lam tastati' fa qa'idan." Buleh semaye lah duduk kalu tak leh berdiri ke. Tak dok apo. Apo ado ore kito sangat cayo ko sihir yang dibuat oleh sami Buddha, ore yang kito tengok alim pun, nah, buleh terkeno sihir. Nah, sihir ni supo sayo dok sebut tadi lah, iaitu caro untuk nok mengelok pado sihir pertamo, iaitu kito keno tak leh, dan kito keno pege bahawo sihir tu tak dok wi mudarat, tak dok wi manfaat apo sekalo. Yang keduo, kito jange terimo waswas dio, jange dok peduli kepado dio. Yang tigo, kito keno berdoa mitok jauh. Yang keempat, kito keno semaye jemaoh sokmo. Yang kelimo, kito keno baco Quran sokmo. Yang keene iaitu, nah, kito pege kato bendo tu ialah syirkul akbar, doso besar. Banyoklah nanti, sayo dok royak tadi. Pah ore alim keno jugo. Yo tak keno tu denge izin Allah. Tuhe sebut doh. Dan ore hok jadi hambo Tuhe sungguh, Tuhe sebut, "Inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin." Nah, tak keno hambo aku, Tuhe kato tak keno. Melainke ore hok turut syaitan. Tak tu lah. Sebab tu, kalu keno jugo, mako ado, kito sakni keno berdoa pado Allah. Dan keno berdoa pada Allah, baco Suratul Baqarah, wi habih sekaliguh lalu, baco banyok kali. Dan kito jugo berdoa pada Allah. Dan kito jugo, apo ni, doalah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Babo nok tanyo sikit. Ya, ya, tanyo, ha. Itu masalah kalu kito laki bini ni deh. Ya. Lepah tu, kito laki bini duk kecek lah. Lepah bini kito tanyo kato, "Be, kalimoh gapo tek wak wi kito jatuh?" Tapi kito takdok เจตนา nok คิด gapo hal ni, takdok tok sedio, takdok kato nok hok lain, takdok apo hal ni. Lepah tu, dio kato gapo? Lepah tu, abe kato, misa deh, dio kato misa kito lah, dio kato misa. Dio tak kito, dio kato misa kato, "Aku cera mu," dio kato bek tu. Ha, lepah tu, nok tanyo babo kito jatuh ke dok? Ha, hok ni tok jatuh, hok ni hikayat dio cerito tok jatuh. Oh, sebab setengah sayo duk tanyo dio kato, tok reti ke apo. Oh, tok soh. Tanyo lah suami kato, gapo tek misalnyo kalu kato kito, ya, aku beci kok mung tu, jatuh ke dok. Aku tokse kok mung. Lepah tu gini, Kak deh, jange duk tanyo semulo, ha, ha, meno-meno lah ni. Tanyo kasih dok be, tanyo kanyo hok tu. Tanyo kasih dok be. Okey, Ustaz. Neh. Sayo be, mari be. Jange, jange. Yo, yo, ha, ha, ha. Neh. Jadi tu takdok jatuh lah. Tok jatuh hok tu, yo mari hikayat. Yo panggil cerito, ha, supo ngan aku cera mung sa, supo. Panggil yo takdok kosak apo, yo nok royak cerito tu. Ha, nok cerito kato, misal kato lapa tu, tu ialah lapa yo sebut. Lah, nah. Sayo duk mikir tu jatuh ke kan, yo kato dok. Pas sayo duk tok puah hati lah. Ya, ya, ya. Ha, ya, ya, terimo kasih banyok. Ya, ore ngaja ke ore ngaja tok jatuh. Nah. Tapi keno ingat nah, yo panggil lafaz sarih ni kelolo jatuh. Nabi sebut salasatun, nah, hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun. Tigo perkaro hok main-main pun jadi, kelolo pun jadi. At-talaq, talak, ar-raj'ah, an-nikah. Semuo tu tok leh wak main-main ni. Ha, wak kelolo. Dak, dak, ni yo royak tak apo tu, yo bagi contoh, bang, bagi contoh tak apo. Oh, dok, dok, buke tu nok yang lain, dio tok tahu ke. Ha. Wak apo takut sangat ko tu? Nah, takut cemburu sangat. Jange, jange, jange. Tak apo, insya-Allah tok habih saye tu. Dah berdoa banyak. Ya. Ha, ha, ha. Jadi dulu ni pun tok senang hati lah. Jange, jange. Cari jale, cari jale. Dah cari jale wi senang hati. Tak apo, tak apo, insya-Allah. Dah jange kito duk wak wi timbul masalah. Sebenar duk je kito belako. Bendo-bendo kecik-kecik kito tok soh duk besar. Bendo-bendo besar kito kecik, tak apo. Nah. Yo, yo, yo. Terimo kasih banyak. Samo-samo, samo-samo. Ya, assalamualaikum. Ha, ni pulo yo tanyo lagi. Nah. Gapo ni? ตีกี่แขวนคอ เป็นชิริกไหมครับ รบกวนถาม apo? Oh, tisi giling, tisi giling. Namo? Tisi giling namo? Ha, gatung tekok, gatung tali gapo semuo tu dah. Ha, ni ado sebut lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man allaqa," nah, apo ni, sapo-sapo gatung, nah, al-azimah ke, faqad asyrak, mako sungguh syirik. Deh, duk gatung tekok, gatung gapo semuo tu. Keno ingat lah. Keno ingat, jange syirik. Yo ado syirik khafi, syirik jali, ke ado syirik. Kito pege bendo tu gapo semuo. Ha, kito keno ingat sikit deh. บาบอครับ มีเงินที่รัฐบาลจะให้ 3,500 รับได้ไหม Kerajae nok wi duit kito buleh mek dok? Jawabnyo buleh, duit kerajae wi ni, kerajae ni wajib yo keno caro pado rakyat. Nah. Ha, mako kerajae wi kito buleh ambek, tak ado masalah apo. Assalamualaikum babo. Nah, namo pulo tu. จะทำยังไงให้อุมมะ Umoh tanggo, umoh tanggo, oh, umoh pulo, umoh tanggo มีสุข ณ ตอนนี้ไม่มีสุข และปวดตลอด นะ พี่ๆ น้องๆ yo kato มีคุณธรรมไม่ดี Nah, nok wak lah nok jadi ความสุข. Tuhe keno turut perintoh Tuhe sebut, Tuhe sebut, "Famanittaba'a hudaya fala yadillu wala yasyqa." Sapo hok turut petunjuk aku, mako ore tu tak ake sesat dan tak ake jadi celako. "Wa man a'rada 'an dzikri," sapo tak turut aku, tak ingat pado aku, "fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Mako dio ake keno kehidupe celako. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Dan Tuhe ake hipung dio di akhirat nanti dale keadae buto. "Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Dan dio kato, "Wak apo Tuhe hipung aku dale keadae buto, dulu aku celek." Neh. Ha, yang keduo, kito nok wi kito sene, Tuhe royak, iaitu kito keno buat amal soleh, buat kebaike, jadi jeruh, jadi molek. Tuhe sebut, "Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha." Sapo hok buat amal soleh daripado laki atau perempue, wa huwa mu'min, sedang dio berime, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Mako kami ake memberi kehidupe yang baik untuk dio, sene untuk dio. Nah, "Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Dan kami ake balah di akhirat esok denge sebaik-baik pahalo di atah apo hok dio telah buat pado tiko dio duk di dunio dulu. Neh, nok wi sene lagi, iaitu keno baco Quran, keno sedekoh, pah tu pulo keno semaye. Tuhe sebut, "Innal ladzina yatluna kitaballah." Sesungguhnyo ore hok baco Quran, "wa aqamus shalah," dan semaye, "wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan." Dan dio jugo sedekoh dale keadae ore tahu dan ore tak tahu. Nah, "yarjuna tijaratan lan tabur." Dio berharap jadi perniago tak hancur, tak habih. Niago untung denge Allah Subhanahu wa Taala. Nah, "liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih." Tuhe kato Tuhe nok sempurnoke, apo ni, pahalo pado mereko, dan Tuhe nok tamboh limpoh rezeki pado dio. "Innahu ghafurun syakur." Sesungguh Tuhe Maha bersyukur, iaitu Tuhe Maha berterimo kasih kepado hambo dio, Tuhe Maha memberi balase molek kalu seore hambo tu buat molek. Sebab tu untuk kito nok wi ความสุข sakninyo, iaitu kito keno buat bare molek. Insya-Allah Tuhe ake jago kito. Kalu kito sakni tu banyok ore duk dengki kito, duk gapo semuo kito, mako caro kitonyo, iaitu hendaklah kito banyok berdoa pado Allah Subhanahu wa Taala. Keno banyok mitok berdoa Tuhe. Neh, tu macam mitok doa Tuhe lah, insya-Allah Tuhe ake jago kito. Kito keno wi Tuhe tu jadi wali kito. "Inna waliyallahu alladzi nazzalal kitab wa huwa yatawallas shalihin." Wali kito tu Tuhe, hok yang menurun kitab dan dio jago ore-ore soleh. Bilo kito jadi ore soleh, mako Tuhe jago, cerak kito keno yakin pado Allah. "Wal yu'minu bi," Tuhe suruh cayo kepado dio. "La'allahum yarsyudun." Sebab tu kito keno cayo kepado Tuhe. Neh, insya-Allah. Apo tak apo, jange duk bimbe. Deh, dan yang ketigo, kito keno ingatlah itu cubae, ni ado sikit banyok, jange kito peduli sangat. เฉยๆ, deh, tok soh duk pikir banyok lah. Tok soh duk masuk, kito ni ore panggil nok kiro belako bare. Bare haluh-haluh kecik-kecik kiro belako, pening palo kito. Deh. Ha, nok ปล่อยวาง, kito keno ปล่อยวาง lah, gitulah. เราล้มรถแล้วมีแผลที่หัวเข่า จะนั่งละหมาดปกติไม่ได้ แล้วเราจะนั่งละหมาดแบบไหน Nyetok semaye di atah kerusi tak apo. Deh, nyetok di atah kerusi tak apo. Buleh. Nah, semaye atah kerusi. ผู้ชายจะแต่งอีกคน วาญิบต้องบอกภรรยาคนแรกไหม หรือไม่ต้องบอก แต่งแบบลับๆ ได้ไหม Deh. Nok bining sore lagi ni buleh ke dok? Tuhe sebut, "Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna wa tsulatsa wa ruba'." Maka hendaklah kamu nikohkan ore tino hok mu raso setuju molek sakni jugo. Duo ore gak, atau sore gak, duo ore gak, tigo ore gak. Buleh belako lah. Ha, tapi, fa in lam tajidu fawahidatan, kalu tok ado gak, mako sore lah. Jadi tok seh royak. Nah. Tok seh royak pado bini buleh ke dok? Jawabnyo takdok wajib royak apo kali. Neh, takdok wajib royak apo, tapi di segi akhlak perangai sakni keno royak, ore ร่วมใช้ชีวิต. Neh, duk sekali lamo gapo semuo keno royak. Ha, tak royak tak molek lah. Keno royak. Neh. Ha, tu keno royak dio. Nah, kalu tak royak, buleh dok? Soh dok? Soh. สลาม บาบอไร ได้คลอดลูก ได้ลูกเป็นผู้ชายแล้ว เราได้ตั้งชื่อว่า รอห์มัต จะถามว่าดีไหม และแปลว่าอะไร เพราะมีคนทักว่าชื่อนี้ไม่ใช่ ไม่ดี แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ อย่าตั้งชื่อนี้ จะถามบาบอดีหรือไม่ Namo dio, namo anok kito Rahmah. Rahmah buleh ke dok? Tak dok buleh wak gapo. Rahmah Nabi kito Rahmah. Tuhe sebut, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dan Kami tidak utus engkau melainkan engkau jadi rahmah. Nabi kito jadi Rahmah. Mako kito tok namo anok kito Rahmah. Rahmah ni maknonyo nyanyo. Dan Rahim tu makno Tuhe yang Maha Pengasih. Rahman, Tuhe Maha Pemuroh. Rahmah makno hok yang jadi rahmah kepado kito. Deh. Ha, tak dok apo molek, Rahmah tak apo, naik atah pun Rahmah. Deh, ore Arab dulu ado tok namo to menunjuk di atah tino supo Hamzah, tapi ore jate, Talhah, ore jate. Deh, ha, Rahmah, ore jate, tok namo tino pun molek jugo, kalu anok tino Rahmah pun tak apo. Ha, deh. Ha, itulah sajo kini. Napok doh habih doh, tak dok doh ore nok tanyo. Mako itulah sajo di hari ni, apo sajo hok kito dengar tu. Mako samo-samolah kito beramal dan kito ingat pado Allah Subhanahu Wa Taala dan jadi tazkirah di hari ni. Dan banyak tu sajo hari ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.